Hola, buenas noches, buenas madrugadas. Soy, una vez más, Orlando Luis Pardo Lasso. Estamos en casa. Estamos en la catedral insomne de los cubanos sin Cuba. Hoy viene a nuestra casita, a nuestra calecita, a nuestra cama, a nuestra alcoba, a nuestro palacio, palacio sin patria, Virgilio Piñera. Vamos a hablar del miedo, vamos a hablar del ostracismo, vamos a hablar de poesía. Este es el espacio de la concordia, cuya etimología es corazón. Muchísimas gracias. Enseguida nos presentamos las 60 y pico de personas que llegaron aquí de inmediato. 30 se van huyendo enseguida cuando ven que es Orlando Luis Pardo Lasso y otro programa, Noches en que Cuba no existió. Puente precario de palabras entre la medianoche que mira, se nos va a morir, hagas lo que hagas, como si viene la venida del Mesías, la medianoche se va a morir. Pero nos queda, al cruzar el puente precario de palabras entre esa medianoche del 27 de febrero del año 2022, aquella fecha, ¿quién la recuerda ya? Aquel domingo del mundo, dejado atrás, nos queda la esperanza de una resurrección. Nos queda la esperanza de un renacimiento en la madrugada de otro día que nadie sabe nunca cómo fue todavía. Lunes, 28 de febrero del año 2002, día histórico.
Tengamos presente que Virgilio Piñera, el poeta que viene invitado a nuestra casa, no lo pudo ver. No llegó a este día. Por lo tanto, tú y yo somos mejores que Virgilio Piñera. Tú y yo somos más poetas que Virgilio Piñera. Pero también pidamos para que con humildad podamos representar en toda justicia su poesía. Por favor, busca una velita chiquitica de cualquier tamaño y cuando vengamos de la música vamos a prender esa velita para el alma buena de Virgilio Piñera y nos vamos a presentar toda la gente maravillosa que está hoy en el chat. Y las vamos a presentar una por una, como siempre acostumbramos a hacer en nuestro podcast. Recuerda, mi nombre no es Eliezer Ávila, sino que soy hermano, amigo de Eliezer Ávila. Él nos presta el canal Eliezer Ávila para transmitir también este podcast que ya lleva un año transmitiéndose por el canal de Orlando Luis Pardo Lazo. Si tú quieres apoyar el canal de Orlando Luis Pardo Lazo, tienes varias cosas para hacer. La primera, por supuesto, es que puedes hacerte miembro de nuestro canal. Mi nombre completo es mi sitio web. Mi nombre completo es también mi correo, es el mensaje de las contribuciones, es mi YouTube, mi blogger. Te lo voy a compartir todo de inicio antes de comenzar el programa como tal. Y te lo estoy dando tiempo también para que busques una velita para prenderla entre todos al mismo momento. Mi website, el lugar donde te puedes encontrar los archivos más inconcebibles de la literatura y del delirio, incluso del deleite y también del delito cubano. Mi website es orlandoluispardolazo.com. Si quieres escribirme, si quieres pedirme los libros, los PDFs gratuitos que vamos a estar compartiendo esta noche de Virgilio Piñera, pues puedes escribirme entonces a ese mismo correo, orlandoluispardolazo, que es mi YouTube. Ese enlace que te estoy compartiendo, si lo pinchas o si lo buscas por tu propio search, bueno, para la propia búsqueda en YouTube, pues te vas a encontrar mi canal y te puedes dar unir. Hay una cuota para unirte como miembro de nuestro canal de manera mensual. Tenemos ya más de 20 miembros. Yo sé que son muy poquiticos comparados con otros canales, pero entre los 20 miembros que tenemos, tal vez podemos llegar a 40 miembros y nos ayudan a autofinanciarnos de madrugada en madrugada cada vez que pasa un nuevo mes. Si tú quieres específicamente apoyar este espacio o apoyar este programa, o apoyar este rostro, o apoyar esta garganta que tanto está aquí tratando de mantenernos despiertos, arrullarte hasta que te duerma o acompañarte cuando vengas de la inconsciencia, del sueño, de la pesadilla hacia el amanecer europeo o hacia el crepúsculo de Japón, es muy sencillo. Una vez más, mi nombre completo, orlandoluispardolazo@gmail.com, a donde me puedes escribir, te repito, para pedirme los libros de Virgilio Piñera que vamos a estar leyendo hoy, a donde me puedes enviar una foto de tu velita prendida, que la vamos a prender dentro de un minuto en comunión, todos en comunión, pues me puedes mandar una foto de tu vela y yo la muestro aquí en el programa con todo el agradecimiento y te nombro. Y también puedes, si quieres contribuir económicamente con nuestro programa, ayudarlo a ser autofinanciero. No somos Eliezer Ávila, el canal de Eliezer Ávila es poderoso, tiene 135,000 seguidores y nos ayuda. Pero nosotros somos un pequeño iglú, un pequeño búnker, un pequeño gueto para ayudar específicamente a nuestro espacio dentro del canal. Lo ideal para mí es que hagas una contribución no tanto en la monetización como tal del canal, sino en orlandoluispardolazo@gmail.com en PayPal o orlandoluispardolazo@gmail.com en la aplicación Zelle, porque no nos tumba dinero el YouTube. Cuando hacemos la monetización nos tumba un 30%, pero PayPal y Zelle con mi correo, Orlando Luis Pardo Lazo, pues llega la contribución completa. Y recuerda, ese es el correo donde me puedes escribir. Solamente me dices te quiero o solamente me dices Virgilio y yo te mando hoy los libros de Virgilio. En otros programas, pues yo te mando lo que tú me pidas, te lo mando a ese correo. También para estar en contacto, para podernos tocar, para podernos reconocer y querernos un poco. Si tú usas la aplicación Cash App, bueno, pues allí es muy sencillo. Yo uso símbolo de dólar Orlando Pardo y también puedes contribuir conmigo en Cash App. Ahora nos presentamos enseguida. Ahora nos mencionamos en persona. Estamos en la casa que estamos construyendo no para quedarnos en casa, sino para salir a conquistar el mundo desde la concordia.
desde la poesía. Y la poesía para nosotros es lo más político que podamos imaginar a esta hora de luna siempre llena. Luna, el nombre de mi bebé, luna siempre llena que nos acompaña, la luna de los locos, la luna de los ahorcados, la luna de los amantes, la luna de los cubanos sin Cuba. Espérame, venga, ponemos una música, nos presentamos, encendemos la vela y comenzamos a leer la poesía de Virgilio Piñera en Las noches en que Cuba no existió, de Orlando Luis Pardo Lazo. Flaco, pero mira que tú estás destoletado. ¿Han oído hablar de esa expresión alguna vez? Flaco, pero mira que tú estás mal encabado. Mira que tú estás desencabado, flaco lindo. Virgilio Piñera. Amado Virgilio Piñera, un animal de agosto. Nació el 4 de agosto de 1912. Virgilio Piñera, que murió, nació en Cárdenas. Para las personas que están aquí de Cárdenas. Y Virgilio Piñera, que murió en octubre, en el año 79, después de mucha persecución, censura, ostracismo. Ostracismo quiere decir cuando te convierten en una no persona, que no te atacan en teoría, pero te tienen marginado, que no puedes mover un dedo, que no puedes respirar y que te sofocan hasta la muerte. Él murió el 18 de octubre de 1979. ¡Qué paradoja! ¡Qué paradoja que Virgilio Piñera, el gran Virgilio Piñera, estuviera vivo cuando ya yo era un niño, tenía 8 o 9 años, y pude haberlo conocido en una guagua
A lo mejor se metió conmigo, me dijo, oye, qué feo estás, flaco. Yo le dije, más flaco estás tú, querido Virgilio Piñera. Este diálogo entre flacos, el flaco que yo era, a mí me dijeron flaco hasta la universidad, y el flaco narizón, como yo también, a veces parecía un aura tiñosa de Virgilio Piñera. No le tengamos miedo a las palabras. Este escritor en algún momento se le dijo a sí mismo, él mismo se llamó como una especie de aura, que grazna fue una nota disonante en el coro complaciente de la literatura cubana. Virgilio Piñera fue una nota disonante y desafinada. Así que no tenemos que tenerle miedo a el cuacua, el graznar de Virgilio Piñera. Ahí lo ven, hombre pobre, hombre grácil, ágil. Al final de su vida vivió en el Vedado, esa calle, esa casa del Vedado. Yo creo que lo que se ve allá atrás es Jovellar, la calle 25 del Vedado, OP, aproximadamente por ahí. Tenía un apartamento al lado de la casa de José Rodríguez Feos, otro intelectual cubano, José Rodríguez Feo. Y una vez hay una anécdota muy fea donde José Rodríguez Feo, que se había integrado al sistema, que se había convertido en un traductor oficialista después que haber sido millonario en el capitalismo, José Rodríguez Feo, después de que había hecho revistas como Orígenes y Ciclón y las había pagado con su dinero, pues estaban unos extranjeros comiendo en el apartamento de José Rodríguez Feo y Virgilio Piñera se asoma a ese balcón que ustedes ven ahí. Y los extranjeros le dicen, oh, ese es el gran Virgilio Piñera y su amigo de antes, José Rodríguez Feos, vendido completamente ya al castrismo en esa época, le dice, no, ese no es Virgilio Piñera, ese que está asomado al apartamento de al lado, era Virgilio Piñera, porque ya lo consideraba una no persona, ya lo habían censurado y apartado, y el cobarde, en este caso cobarde José Rodríguez Feo, pues le dijo a Virgilio Piñera que era una persona. Se equivocaba José Rodríguez Feo. José Rodríguez Feo, que tuvo la humillación de envejecer cómplice, todavía cazando muchachitos, todavía rodeado de poetas a los que trataba de sobornarlo con un poema publicado en la Gaceta de Cuba a cambio de algunas masajes entre muchachitos, adolescentes y el anciano José Rodríguez Feo. Virgilio Piñera murió con dignidad, como mueren los grandes, de un paro respiratorio, que un paro cardíaco, que tal vez se lo provocaron, tal vez lo asesinaron. Eso no importa. Su casa, o sea, sí importa, porque en cualquier caso estaba censurado ya, estaba muerto en vida. En su casa entró la seguridad del Estado y le robaron todos los materiales que habían ahí, 18 cajas de papeles inéditos, que después algunas de ellas se les han entregado a sus familiares, a sus mecenas, como Antón Arrufat y otros. Una historia oscura, ahí lo vemos, en su sillón, en su balancín, en su comadrita, dándose balance en el arte de la espera, Virgilio Piñera. Por favor, si ya estás aquí conmigo, vamos a encender una velita juntos en comunión. Y recuerda, si quieres compartir conmigo la velita con la que te estás conectando hoy, es muy sencillo, solamente tienes que escribirme a mi correo, orlandoluispardolazo@gmail.com, y ya de paso así nos conocemos mejor. Además, en ese correo también, por supuesto, es donde me puedes pedir la obra de Virgilio Piñera que estamos leyendo hoy. Ya sabes que ese es mi correo, Orlando Luis Pardo Lazo, es el correo de las contribuciones al canal en PayPal, las contribuciones al canal en Zelle, las contribuciones al canal en Cash App, símbolo de dólar Orlando Pardo, ahí lo tienes. Son muy importantes y ayudan siempre. Si estás listo para encender la velita, hagamos nuestro pequeño ritual, nuestro pequeño ceremonial, para que hoy el alma, el espíritu, la rabia, la belleza, lo verdadero de Virgilio Piñera se manifieste entre nosotros en cuerpo y palabra, para que la obra de Virgilio Piñera prevalezca cuando no quede ni un recuerdo de la Revolución Cubana, para que el nombre, para que la escritura, para que los personajes creados por Virgilio Piñera en teatro, en cuentos, en poesía, permanezcan en la memoria colectiva de los cubanos con Cuba o sin Cuba, cuando no quede ni trazas de la memoria de Fidel Castro. Para que la historia no se olvide de Virgilio Piñera, para que los cubanos no se olviden de la escritura de este cubano iconoclasta, irreverente, provocador,
sórdido por momentos, siempre inteligente, siempre ilustrado, siempre lúcido. Así sea. Vamos a comenzar a leer poesía de Virgilio Piñera. Trataremos de hacer un podcast breve. Por supuesto, no lo lograremos. Será un podcast muy largo. Y si me permiten, antes de comenzar, pues vamos a hacer la presentación desde el número uno, desde el Japón, el crepúsculo del lunes del siguiente día, como diría Radio Reloj. El número uno, el samurái Ishii desde el Japón, Adrián Cabrera Zuko. Bendiciones y te amo, amor, querido Adrián, y a tu amor. Lourdes Castillo, buenas noches. Aquí te amamos desde San Luis, mi ciudad homónima, la ciudad que lleva mi nombre en el corazón del corazón de los Estados Unidos de América. Rosario Tijera, amada, la número uno en el Facebook. Desde Cuba, el amado Abel Mauricio. Muchas gracias. Siempre es tan lindo saber que Cuba nos está escuchando. Cartamar, que tu nombre ya es un poema y un verso. Saludos desde Brasil. Saludos desde Brasil, amor mío. Qué nombre tan hermoso traes completamente aquí. Nargel Ángel Benítez Hernández. Sé, Rosario, que estás en los Estados Unidos. Te quiero. Ojalá nos podamos conocer en algún momento. También Pedro Viciedo desde los Estados Unidos. Yo estoy en los Estados Unidos también. Estoy en San Luis, Missouri. Andy Ramírez desde Cuba. Andy, un abrazo de corazón, patria y vida. Te queremos. Abel Mauricio, estamos bien, hermano. Estamos bien, sobre todo ahora que estamos en casa con todos ustedes. Roily José Fernández González, saludos desde la UCLV, desde la Universidad Central de Las Villas, supongo que me estás diciendo, y desde la Universidad Central de ninguna parte, desde la Universidad Descentrada de los Cubanos Libres, desperdigados, balcanizados por todo el mundo. Te mandamos un gran abrazo, querido Roily José. Gracias por estar aquí con nosotros. Desde el estado vecino de Wisconsin, Evet Tevenal. Bendiciones a Eliezer, nos dice Roily José. Yo soy Orlando Luis Pardo Lazo, pero lleguen las bendiciones a Eliezer todas las tardes posibles. Roily José Fernández González TV, siempre y cuando no tenga exámenes. Bueno, y si quieres fijarte en los exámenes, nosotros te mandamos para allá un PDF con las respuestas a tus pruebas, Roily. Un abrazo grande. Tabaquero de Tampa, gracias a ti, hermano, por la fidelidad, por la complicidad. Arnaldo Chirino, saludos a todo el chat. Pablo Manuel Bello Cala, manito, saludos desde Cuba. Todos somos unos crack. Patria y vida, viva la belleza, viva la libertad. ¿Y esto qué cosa es? Lázaro Hernández, hermano, el canal de Eliezer nos presta las transmisiones de este espacio que se llama Noches en que Cuba no existió, donde cada noche viene un poeta cubano o semicubano y leemos su poesía, muchas veces desde el formato de la radio. Y es lo que vamos a hacer a partir de ya. Saludos de medianoche a Orlando, desde Orlando. Amada Nemo, brillante, maravillosa, sensual Nemo. Lázaro Hernández, canciones también para meditar. Hemos traído a este podcast, han venido trovadores. Eugenia Sierra, buenas noches. Saludos para todos. Astro Zag, saludos OLPL, saludos a María, saludos a El Chat. Gladys Beltrán, qué lindo, me gusta mucho, bendiciones. No te vayas, toma mi mano, quédate aquí con nosotros que vamos a empezar ya música y cerrar los ojos para poderlos abrir mejor. Con patria, pero sin amo. O sin patria, pero con amor. Pedro DJ, bendiciones, hermano, bendiciones a ti. A Fuego Music, saludos. Yes, a Fuego Music. Muchas gracias a todas las personas que han dicho cosas lindas de nuestro espacio. Bofil Arte, saludos y bienvenidos. Amada Mayra Pérez Lloret, esta es tu casa. Amada Ani, linda por estar aquí. Gracias a ti y a toda tu gente querida. Ray Cass Houston, viva Cuba libre, abajo los Castro. Amigo, ¿usted sabe algo sobre la guerra que se le hizo a los poetas cubanos por ser homosexuales? Por supuesto, por ser homosexuales, por ser religiosos, por ser libres, por ser seres humanos inteligentes. La consigna en Cuba, de alguna manera, era abajo la inteligencia y trataremos de hablar un poquito. Pedro DJ, te uniste a nuestro canal, Orlando Luis Pardo Lazo, y te lo agradezco infinitamente. Y una vez más,
Rafael Ernesto Barrueto Pereda, pues acabamos de explicar de que se trata de un espacio de poesía desde la concordia, desde la belleza, desde otro ritmo del lenguaje, desde el silencio. No es que nos falte la voz, es que sabemos también aprender, pegarnos al silencio. Gracias, Evette Benal. Nelsito, buenas noches, queridos insomnes. Jaime Alconero, ¿qué opinarán los cubanos sobre lo que pasa en Ucrania? Yo creo que es una muestra más de la agresividad soviética, de la agresividad rusa, de la agresividad comunista. Estamos en vivo, querido Rafael Ernesto Barrueto Pereda, tabaquero de Tampa, canal de poesía, Yeyo, un abrazo y un corazón. Copelia Bird, buenos días, buenas madrugadas, buenas noches en comunión. La poeta Maya Islas, miembro, es no solamente suscrita, sino miembro que contribuye todos los meses con una cuota al canal de Orlando Luis Pardo Lazo, aquí con nosotros esta noche. Y Virgilio Piñera, poeta que vino a nuestro espacio, fue un momento maravilloso y que tendrá que volver a nuestro espacio. Zoraida Iris Bolaños Afonso, saludos con todas tus gemes, con toda tu maravilla, con todos tus milagros, desde Estados Unidos a las Islas Canarias. Vamos a escuchar a Virgilio Piñera. También les voy a poner un par de videos grabados el verano antes pasado, donde yo leo los poemas más largos y exhaustivos de Virgilio Piñera, que son La Gran Puta, un poema dedicado a La Habana, y La Isla en Peso, un poema dedicado a Cuba. Claro que sí, claro que fue dedicado a una, claro que Pedro DJ, claro que Virgilio Piñera fue declarado no persona, fue declarado casi que persona no grata en su propio país. Muchísimas gracias a todos. Jorge Azahares, buenas noches desde el Midwest. Jorge, estamos en la misma ciudad. Yo estoy en San Luis, Missouri. Ani, gracias a ti. Gracias por unirte a nosotros. Manny López, desde Kendall. Manny, me estoy yendo a Miami, me estoy yendo a Kendall, me estoy yendo a alguna parte muy pronto a ver si puedo conseguir trabajo, a ver si me ayudan a poder estar más cerca de los cubanos, más cerca de nuestro búnker, de nuestro muro, de nuestro gueto, de nuestra patria imaginaria en Miami. Estoy tratando de mudarme hacia allá. Gracias, Cocinando con Enrique. Buenas noches a todos. Ese es, exacto, calle N, edificio América al fondo. Rodríguez Feo y Fayad Hamis vivían en esa zona, aunque hay otros realmente no muy distantes de la crema y nata de nuestra cultura. Amada Nemo, muchísimas gracias por esa contribución, por ese super sticker a nuestro espacio. Siempre se agradece muchísimo. Mi madre, María Lazo Martínez, gracias también por agradecernos los unos a los otros, por querernos. Noel Barea, muchísimas gracias por estar aquí. Saludos y buenas noches. Ya casi nos hemos saludado a todos. Cubano firme, un saludo en firme. Teresa María también, amada, desde Facebook en casa, esperando a Virgilio. Tribu Omini, Ominini, Tribu Ominini. Saludos desde Hialeah, y eso somos todos. Y allí a Hialeah, pues voy a ir pronto el día 6, 7, 8, 9 de marzo. 6, 7, 8, 9 de marzo estaré por la Florida nuevamente. Miriam Rodríguez, muchísimos besos y cariño. Y vamos a comenzar nuestro programa ya en nuestro formato radial. Recuerda que puedes contribuir con nosotros en el orlandoluispardolazo@gmail.com. Es la manera más conveniente para que no nos quiten ningún % en YouTube o en Google. Simplemente vamos a PayPal con mi correo, vamos a Cele con mi correo orlandoluispardolazo@gmail.com y también puede ser en Cash App con símbolo de dólar Orlando Pardo. Ya regresamos. Noches en que Cuba no existió. Flaco, no te vayas muy lejos. Flaco, no te vayas muy lejos. Flaco, por favor, quédate aquí en casa con nosotros. Tenemos una vela prendida en tu nombre. Ustedes pueden ver su nombre puesto en la cinta azul que corre debajo aquí del mensaje, y le decimos de corazón: Flaco, no te vayas, que esta noche te vamos a estar pensando, que esta noche queremos que vivas con todas las injusticias que sufriste, pero también con toda la gloria, con toda el arte de la espera, el arte del abandono, también con la amistad y también con tu pobre, con tu paupérrimo carnet de traductor
ni siquiera fuiste un escritor en Cuba, se te trató ya a partir de los años 70, exactamente en las Navidades, en la Nochebuena del año 1974, se te expidió un carnecito de mierda como traductor de la UNIAC. Venga, comienza la noche gloriosa, los grandes y deconstructivos poemas de Virgilio Piñera. Soy Orlando Luis Pardo Lazo y te quiero mucho. Nosotros no hemos conocido a una flora y cuántos no hemos reparado y nos hemos olvidado, no les hemos prestado atención a una de esas floras que hemos conocido en nuestra vida. Poema para romper la noche, Vida de Flora, de Virgilio Piñera. Tú tenías grandes pies y un tacón jorobado. Ponte la flor, espérame que vamos juntos de viaje. Tú tenías grandes pies, qué tristeza en el aire. ¿Quién se mordía la cola? ¿Quién cantaba ese aire? Tú tenías grandes pies, mi amiga en seco parada. Una gran luz te brotaba de los pies, digo, te brotaba, y sin que nadie lo supiera, te fue sorbiendo la nada. Un gran ruido se sentía en tu cuarto. A Flora, ¿qué le pasa? Nada, que sus grandes pies ocupan todo el espacio. Sí, tú tenías la imponderable amargura de un zapato. Ibas y venías entre dos calientes planchas. Flora, Flora, mucho cuidado que tus pies son muy grandes y la peletería te contrata para exhibir sus hormas gigantes. Flora,
¿Cuántas veces recorrías el barrio pidiendo un poco de aceite y el brillo de la luna te encantaba? De pronto subían tus dos monstruos a la cama, tus monstruos horrorizados por una cucaracha. Flora, tus medias rojas cuelgan como lenguas de ahorcados. ¿En qué pies poner estas huérfanas? ¿A dónde tus últimos zapatos? Oye, Flora, tus pies no caben en el río que te ha de conducir a la nada, al país en que no hay grandes pies, ni pequeñas manos, ni ahorcados. Tú querías que tocaran el tambor para que las aves bajaran, las aves cantando entre tus dedos mientras el tambor repicaba. Un aire feroz, ondulando por la rigidez de tus plantas. Todo eso que tú pensabas cuando la plancha te doblegaba. Flora, te voy a acompañar hasta tu última morada. Tú tenías grandes pies y un tacón jorobado. Vida de Flora, de Virgilio Piñera, esta épica a lo doméstico, esta épica a lo monstruoso, esta épica a la cubanidad de puertas adentro, esta épica a lo entrañable. Tú tenías grandes pies y un tacón jorobado, Virgilio Piñera. Permítanme, por favor, en una grabación durante 10 minutos, leerles el poema de Virgilio Piñera dedicado a La Habana, la gran puta. Permítanme compartirlo con ustedes. Este poema estuvo desaparecido, fue recuperado por Jesús Jambrina, que ahora también vive exiliado muy cerquita de Evette Benal. Jesús Jambrina vive en Wisconsin, en La Crosse. La gran puta, de Virgilio Piñera. Permítame compartir 10 minutos de una lectura que yo hice de este poema en el año 2020. En julio del 2020. La gran puta, Virgilio Piñera. Cuando en 1937 mi familia llegó a La Habana, uno de los tantos éxodos a que estábamos acostumbrados, mi padre, como tenía por costumbre sanguínea, se dio de galletas y se puso a echar carajos. Llegaron exactamente a las 10 de la mañana, de un día de agosto, mojado con vinagre. Antes de ir a esperar el Santiago a Habana, tomé un jugo de papaya en Lagunas y Galeano. Y como el deber se impone al deseo, perdí a un negro que me hacía señas con la mano. Por esa época yo tenía 25 años y toda la vida resumida en la mirada. Años mal llevados porque el hambre no paga. ¡Virgilio!, me decía Oscar Saldívar. ¿No te alimentas lo suficiente? Hay que comer carne. De vez en cuando me llevaba a la Genovesa, en la esquina atormentada de Virtudes y Prado, donde Panchita, una italiana operática, le decía doctor a Oscar, y a mí no me decía nada. Las calles eran vaídos y las aceras desmayos. En la cabeza los versos y en el estómago, cranque. Corría a la casa de empeño, cita en Amistad y Ánimas, buscando que me colgaran entre docenas de guitarras. Yo empeñando un saco viejo de Osvaldo para trepar jadeante la cazuela del auditorium a ver el Álvaro de Molière que Luis Jouvet presentaba. En La Habana, era La Habana,
Era La Habana con tranvías y soldados de caqui amarillo, haciendo el fin de mes con los pesos de los homosexuales, entre los cuales, en cierta manera, me cuento. Es decir, en mi humilde escala, porque no osaría ponerme a la altura de la marquesa Eulalia, del pájaro verde, del jarroncito chino, de la pulga lírica y del marqués de Pinar del Río. Y aunque una noche, en el Don Quijote, bailé sobre una mesa disfrazado de maja, mi alarde palidece ante la magnificencia del pájaro verde dejándose degollar en un baño. Según se mire, eran tiempos heroicos. Tiempos que fueron cantados por guitarras alcoholizadas. Palabras tremendas que eran pronunciadas con el filo de un cuchillo, mientras allá, en Marte y Belona, los bailadores realizaban la confusa gesta del danzón ensangrentado. Esta gesta alcanzaba proporciones épicas en el cuchillo de San Miguel. Allí, Panchitín Díaz le decía con su voz aflautada a la putica debutante: ¡muchacha, tienes toda la vida por delante! Y dando dos pasos, se metía en la barbería de Neptuno para entablar un diálogo funambulesco con la corpulenta Albertino, que se hacía afeitar una barba imaginaria. Una noche en el Prado, con su pedazo de cielo particularmente convulso sobre leones de bronce verde, sobre leones que temblaban al paso del emperador del mundo, que era un negro tuberculoso con el pecho contelado de chapitas de Coca-Cola, se comentaba con terror manifiesto la frase ciceroniana de la mujer que se tiró bajo las ruedas del automóvil de Lili Hidalgo de Conil, diciendo: Habana, ábrete y trágame. Pero La Habana se hizo aún más rígida para que ella pudiera ir hasta Colón sin baches, para que esa noche las putas chancrosas hicieran buenos pesos y para que lloraran los sentimentales, entre los cuales también me cuento, al extremo que podría ser nombrado presidente de los sentimentales. Y ahora precisamente recuerdo al hombre que vi matar junto a la estatua de Cenea, con su mano convulsa aferrada al seno de mármol de la mujer que eternamente lo acompaña. Me pareció que llegaba el apocalipsis. Pero justo en ese momento, y maní tostado, y metían por mis ojos anegados en lágrimas un cucurucho de voluptuosidad cubana. Mi amiga, la muerta viva, una puta francesa que recaló en Sagua allá por el 24, compraba todos los días el periódico para ver si en la crónica roja aparecía muerto el cabrón, decía ella, que la dejó plantada allá en Sagua. Pero como la vida manda, seguía abriendo las piernas sin sentimentalismo de ninguna clase. Yo, que mi destino de poeta me impidió la putería, soñaba persistentemente con abrir las mías. Cuando el hambre aprieta, sueños monstruosos se perfilaban en cada esquina. Monedas del tamaño de una casa me caían encima y todo terminaba en una frita deglutida al compás de Bigote de Gato. Es un gran sujeto. Sin embargo, pensaba en la inmortalidad con la misma persistencia con que me acosaba la mortalidad. Porque aún cuando, viéndome forzado a escuchar la inmortalidad del cangrejo y ver al tipo pálido sentado en el café de los bajos de mi casa, con un palillo en los dientes y un vaso de agua sobre la mesa pensando en las musarañas, yo me aferraba a la mentira piadosa, siguiendo al mismo tiempo con la vista los sándwiches de pierna que rechinaban en mis tripas. Suaritos anunciaba a Ñico Saquito. Toña la Negra quebraba la voz de Toña la Negra quebraba la luna con su voz de tortillera mexicana. Batista daba golpetazos en Colombia. Patricia la Americana se momificaba en un disco. Y Daniel Santo galvanizaba los solares. Claro está, en la ciudad del sol constante los fantasmas acostumbran a salir a plena luz. Los he visto acompañándome por Monte y Cárdenas el día del entierro de Menocal con Rompeleón, porque de eso el general prodigó, enchumbó, anestesió, y el champán
eran para él y la Marianita en París. Querida, me dijo Jarroncito Chino, hoy todo el mundo está jalado. Haremos ranfla moñuda. Ya el general templó lo suyo y nosotras moriremos con un troyo papá bien grande dentro. Así murió, efectivamente. Destino cumplido, vida realizada, striptease de pelo en pecho, sacando palanganas de agua de culo. Cuando se la llevaron, hacía un norte de tres pares de cojones. Estos son los monumentos que nunca veremos en nuestras plazas. Amorfa, sí, amorfa cantidad de donde extraigo el canto. En cualquier parte, bajando por Carlos III, que entonces tenía bancos, escuálido, tembloroso, con mi amorosa Habana siguiéndome los pasos como perro dócil entre años caídos, retumbando como cañones, dejando la peseta en casa de la barajera para saber si mañana entraré en la papa. Un pelado en el mercado único, un guarapo en el mercado del polvorín, siempre avanzando, en brecha mortal, buscando la completa como se busca un verso. ¡Oh, inacabables calles! ¡Oh, aceras perfumadas con orine! ¡Oh, hacendados con pañuelos impregnados de Guerlain que nunca me pusieron casa! Solo, en mi accesoria, haciendo mis versitos, veía pasar la Habana como un río de sangre. Y como una puta más del barrio de Colón, los contaba de madrugada como si fueran pesos. Virgilio Piñera, la gran puta. ¡Cuba! Sí, tú tenías
tenías la imponderable amargura de un zapato. Ibas y venías entre dos calientes planchas. Flora, mucho cuidado, que tus pies son muy grandes y la peletería te contrata para exhibir tus hormas gigantes. Flora, ¿cuántas veces recorrías el barrio pidiendo un poco de aceite y el brillo de la luna te encantaba? De pronto se subían tus dos monstruos a la cama, monstruos horrorizados por una cucaracha. Flora, tus medias rojas cuelgan como lenguas de ahorcado. ¿En qué pies poner estas huérfanas? ¿A dónde tus últimos zapatos? Oye, Flora, tus pies no caben en el río que te ha de conducir a la nada, al país en que no hay grandes pies, ni pequeñas manos, ni ahorcados. Tú querías que te tocaran el tambor para que las aves bajaran, las aves cantando entre tus dedos mientras el tambor repicaba. Un aire feroz ondulando por la rigidez de tus plantas. Todo eso que tú pensabas cuando la plancha te doblegaba. Flora, te voy a acompañar hasta tu última morada. Tú tenías grandes pies y un tacón probado. María Viván, cuyo deceso de resultas de una tisis galopante ocurrió el 10 de abril de 1915, había dedicado a su novio su foto con esta dedicatoria, tuya para siempre. En esta foto, hecha pocos días antes de su muerte, María Viván adoptó la pose de la mujer llena de vida. Se puso un traje floreado, un sombrero con no me olvides, un broche con siempre vivas, desplegó una sonrisa encantadoramente cursi y miró con elán vital. Hizo colorear la foto, también dejó caer una gota de sangre al pie de la dedicatoria, le puso la fecha y en una de esas tardes hechas a la medida de los amantes, María Viván se la dio a su novio en el jardín donde el fotógrafo la mortalizó para siempre. María Viván fue una tísica fotogénica. Solicitud de canalización de Rosa Cajín. Con la presente tengo a bien dirigirme a usted para solicitar una plaza de santa laica en la Iglesia del Amor. Un hombre de un amor eterno, pero su amor fue el infierno en la tierra. Poseo mi cuerpo más estigma de los exigidos por su iglesia. Mayor cantidad de lágrimas que las expresadas en centímetros cúbicos en las planillas rasqueantes, acerca organizadas. Mayor número de horas de insomnio, que en mis rodillas unas callosidades tan elocuentes que mis amigas me dicen. Rosa las reflexa. Una noche me hizo caminar como perra, maullar como gata, llorar como niña y cantar como anciana. Otra noche me obligó a besar el retrato de su amada. Y yo pensé que a lo mejor él obligaba a su amada a besar mi retrato. Y esa misma noche, no sabe cuánta pena me da escribir esto, me gritó degenerada. En cuanto al requisito exigido por su iglesia, amarás aunque te mueras a palos, puedo asegurarle que mi amor es inconmensurable a tal extremo que ese hombre es mi sumo bien, ni todo ni nada. Por tanto, habiendo sido humillada, ofendida, vilipendiada, postergada y dejada, habiendo sido configurada en esa extraña latitud que es ser muerte en vida, yo los acogí. En pleno disfruto de mis facultades mentales, pido humildemente ser canonizada como santa laica con derecho a figurar en los altares del honor. Las 3:30 de la tarde, las paredes, los cuadros, el sillón, el escritorio lleno de papeles, el cenicero lleno de polillas, el timbre de la puerta, sin sonido,
En la fiesta soñé que el timbre era un timbre con sonido y desperté. Ya no sueño, pero acaso he despertado. O soy el que en el sueño jura y perjura que despierto está. Habrá que despertarse un poco más. Así medio dormido y resoñado, si el teléfono suena yo sería el teléfono y él como si fuera yo diciendo oigo. Despierto con café o con la muerte. En la cocina el colador mojado me llama al orden, vamos a despertar y a despertarme porque también yo estoy dormido. Las paredes, los cuadros, el sillón ahora son verdaderos y me siento, los cuadros miro, las paredes toco. Te imaginas tú mismo mirando lo que has sido, sentado en algo que no sienta nadie. Con vida aún, pero ya casi muerto, salgo de la cocina. Son las 4:10, ahora darme un duchazo. En todo letanías bajo el agua, qué lejos de la vida, tan lejos que casi no estoy, qué cerca de la muerte, tan cerca que casi no soy. A 1926 desde el baño lo veo, en un papel que dice, me salvé de ir a clases, la maestra está enferma de los nervios, me seco con cuidado, un viejo que se cae, cae todo, y en su caída arrastro la toalla en un corto final de grito y tumba. Ahora el desodorante, pero antes mira la hora en el reloj, tenla presente en medio del infierno, hacia el último norte y es tu brújula, norte norte que mata los relojes. Encima de la coma de una foto, soy yo en el 28 en una playa. ¿Cómo estás tú? Le digo al personaje. Fríe el agua, pero él no me responde. Entre el cielo y el mar se tiene ausente. Le digo que se acerca el postrer viaje, que se vaya vistiendo, que es inútil seguir en esa playa imaginaria. Pero él se queda en la fotografía. Las 5:20, ahora la corbata, ante el espejo los dos somos iguales mientras hago el nudo, los cuellos se distienden o contraen, las 4 manos ahorcan el presente, las 2 narices huelen el futuro, las 4 orejas oyen la sentencia y 2 pares de ojos ven las lenguas saliendo por razones de sus cuevas. Vamos, apúrate, esperando que están, deja de contemplarte, perfecto, el nudo está, nunca más volverás a ser otro mejor, rápido los pantalones, abre el saco, las 6:30, ¿por qué puerta salgo? Por esta que da al baño, por esa que el comedor separa de la sala, vestido ya a las 7:20, choco con las paredes, revuelvo las colillas con la mano derecha, y con la izquierda me cojo la corbata, tiro de ella, caigo de espaldas, me doy con el sillón, se mece solo ese sillón maldito, la lengua se me preña y para lengua de idiota, no envuelta en baba, los ojos van a ser piedras preciosas, pero antes de brillar se apagarán. A mis oídos llegan las palabras que antes nunca escuché, son de un idioma intraducible, son palabras, las 7:00 y no hora más, ahora ya me posee, que entren los fotógrafos. Bravo. Solo de piano. El solo de piano no es un solo de piano, no es tampoco un solo ni a sí mismo un piano. No es ningún piazolo, ni siquiera un sopiano, muchísimo menos un sopia de loso y tremendamente lejos de un loso de piano. El solo de piano es más bien un piano provisto de un solo que camina piano. En las tardes grises el solo y el piano se cogen las mafias y se van de novia. Hay que verlos juntos, huyen del piazolo, y hay que ver los sopias besando al sopiano. En las tardes grises todo el mundo es solo, todo el mundo es piano, y hasta el mismo solo y hasta el mismo piano se sienten tan solos que tocan el piano. En las tardes grises el solo de piano es un piano solo, piazolo y sopiano. Yo estoy aquí, mordiendo, arañando, gritando y aullando, pateando, rugiendo, buscando y encontrando, cavando en tu cara, explorando en tu pelo, ahondando en tus ojos y hurgando en tus entrañas, para vivirte, para tenerte, para hacerte, para matarte, para borrarte, para pintarte, para existirte y para llorarte, para escribirte como una letra, la de tu nombre y la de tu alma, para tatuarte como una llaga sobre mi piel, que es tu sudario. No estoy aquí para decirte que estoy aquí para adorarte, estoy aquí para decirte que yo soy tú, alucinado. No estoy aquí para adorarte, no te amara. Estoy aquí para nacerte, para morirte, resucitarte. Estoy aquí para hacerte a mi imagen y semejanza, de tal modo que ya no sepas de cuál de los dos es la imagen. Y si no puedo nacerte y si no puedo resucitarte, haré entonces que tú me mueras para después resucitarnos.
en el duro. Allí aunque estaba solito en la avenida del puerto, pensando en mi madre muerta y pensando en los deseos. En un plato estaba el mar, pero yo estaba moviéndome. Es una cosa muy seria que el mundo tanto se mueva. Un hombre se me acercó con una cara vanera de esas que la Habana misma no la regala cualquiera. Se fue encogiendo de hombros, la mirada se hizo niebla, la boca se le contrajo y así habló de esta manera. Mi socio, no sé lo que está pensando, pero no sé lo que pienso. Este mundo está en el duro y ojalá se nos deshiele, porque de no ser así nos matará la dureza. Ya las palabras son balas y las miradas hogueras. ¿No le parece? Mi socio me dijo y me tocó el pecho. Yo lloraba como un niño y el mar se fue endureciendo. Entre la espada y la pared. Entre la espada y la pared a nadie le gusta situarse. Cuando se está en ese trance la vida sabe a vinagre. Cuando tocas a una puerta es la espada quien te abre. Si la palabra socorro profieres, su filo la despedaza, formando con sus fragmentos un monstruo incalificable. Estás vivo y estás muerto. Estás despierto y soñando. Tiras para el lado vivo y el lado muerto te arrastra. Miras a tu antagonista, que es el fiel de tu balanza. Clamas porque no te pese, pero él te pone en el plato. Ya tu corazón es polvo y tus entrañas espanto. Y mientras el cielo brilla, se oscurece tu retrato. Después, la pared se cierra como un telón de teatro. Ya tu acto se acabó. Me voy a tomar un trago. Carga, parado frente a la ventana, feroz, inconcluso, morado. El viento, no, el murciélago abriendo con sus patas el aire. Pesadamente intento la maroma de la libertad levando el ancla. En el barrio voces de esas mujeres, chillando ante la aparición de la sangre de la doncella que vive en el piso de abajo. Su madre, esta perra de planchas calientes y este ombligo que me ordena insistentemente mirarlo. El corbatín de todos los días y las aguas lustrales. Ah, la piel amarilla, la bodega de la esquina repleta de cadáveres. La bodega soltando las admirables barcas del alcohol. Una desaprobada emoción en la noche. Una lluvia de orine cayendo del tejado. Vas a morir, sí, vas a morir en breve segundo. Devora tu último plátano. Apresúrate, englútelo, devóralo, pronto. La mitad del plátano cae pesadamente en el pavimento aterrado. Dispara tus últimos cartuchos. Un dolor de estómago, salve, cómo vengarse, cómo hundir la lengua y todas las familias planchando sus corbatas, sin saberse hacia arriba, sin saberse hacia abajo, una patada. Que salga este automóvil con la lana empollada y el seno perforado, muchas enfermedades bajo la seda que cruje, las pústulas espiando y el detente cagado. Al quinto piso, voy a recoger las lágrimas. No, usted no puede venir. Usted no sabe lo que es un quinto piso. Hay que saber primero qué es un quinto piso. Un quinto piso lleno de cuadros. Un quinto piso con su pintor en el medio. El pintor dando patadas y sacando sus ángeles. Al quinto piso, Omar, que estás enfrente. Son extrañas señales y nadie puede saber si antes desnudarse. Al quinto piso te va a morir despedazado mientras mira a través de un espejo tus paisajes. Una gran lengua que sale del sol. Thank you.
Final, poema titulado Final de Virgilio Piñera. He sido como un perro, sumiso a la voz del amo. Hop, Virgilio, salta. Hop, Virgilio, salta. Hop, Virgilio, salta. Hop, Virgilio, salta. He sido como un perro sumiso a la voz del amo. He amado la hermosura. He pretendido la gracia. He tenido delicadezas de perro amaestrado. En premio de todo, mi amo, solo te pido un poco más de escarnio. Final de Virgilio Piñera. Testamento de Virgilio Piñera. Como he sido iconoclasta, me niego a que me hagan estatua. Si en la vida he sido carne, en la muerte no quiero ser mármol. Como soy de un lugar de demonios y de ángeles, en ángel y demonio muerto seguiré por estas calles. En tal eternidad veré nuevos demonios y ángeles, con ellos conversaré en un lenguaje cifrado y todos entenderán el yo no lloro, mi hermano, así fui, así viví, así soñé, pasé el trance. Isla de Virgilio Piñera. Aunque estoy a punto de renacer, no lo proclamaré a los cuatro vientos, ni me sentiré un elegido. Aunque estoy a punto de renacer, solo me tocó en suerte y lo acepto porque no está en mi mano negarme y sería por otra parte una descortesía que un hombre distinguido jamás haría. Se me ha anunciado que mañana a las 7:06 de la tarde me convertiré en una isla. Isla como suelen ser las islas. Mis piernas se irán haciendo tierra y mar. Y poco a poco, igual que un andante chopiniano, empezarán a salirme árboles en los brazos, rosas en los ojos y arena en el pecho. En la boca, las palabras morirán para que el viento a su deseo pueda ulular. Después, tendido como suelen hacer las islas, tendido miraré fijamente al horizonte, veré salir al sol, veré salir la luna y lejos ya de la inquietud diré muy bajito. Así que era verdad. Así que era verdad.
Lejos ya de la inquietud, diré muy bajito. Así que era verdad. Virgilio Piñera. Bueno, digamos, poema de Virgilio Piñera dedicado a José Lezama Lima. Virgilio Piñera y José Lezama Lima fueron muy amigos, después fueron muy enemigos y después, cuando los dos estuvieron censurados en el ostracismo en plenos años 60 y 70, volvieron a ser muy amigos. Tal vez nunca lo dejaron de ser. Rivalizaron por estéticas, rivalizaron por cansancio de cubanía. Los dos fueron más grandes que los dos. Se dedicaron poemas mutuamente. Y este específicamente es un poema que se dedica Virgilio Piñera a ambos. Está haciendo el resumen de la vida de ambos, dos dinosaurios atrapados y aterrorizados en la Revolución Cubana. Bueno, digamos, Virgilio Piñera, 1972. Bueno, digamos que hemos vivido, no ciertamente, aunque sería elegante, como los griegos de la polis radiante, sino parecidos a estatuas criselefantinas y con un asomo de esteatopigia. Hemos vivido en una isla, quizá no como quisimos, pero como pudimos. Aún así, derribamos algunos templos y levantamos otros que tal vez perduren o tal vez sean a su tiempo derribados. Hemos escrito infatigablemente. Hemos soñado lo suficiente para penetrar la realidad. Alzamos diques contra la idolatría y contra lo crepuscular. Hemos rendido culto al sol y algo aún más esplendoroso. Luchamos para ser esplendentes. Ahora, callados por un rato, oímos ciudades deshechas en polvo. Oímos arder en pavesas insignes manuscritos. Oímos el lento cotidiano gotear del odio. Mas es solo una pausa en nuestro devenir. Pronto nos pondremos a conversar, no encima de las ruinas, sino del recuerdo, porque fíjate, fíjate, ellos son ingrávidos y nosotros ahora empezamos.
Aparezco atrás como un fantasma del gordo y el flaco. Permíteme leerte otro poema que se dedicaron. Muchísimas gracias, Alejandro Bonne, por estar aquí, querido. Muchísimas gracias. Somos poquiticos ya porque son las 12:30 y comienza el lunes 28 de febrero. Pero permíteme leer otro poema que Virgilio Piñera le escribió a Lezama Lima. Se lo escribió ya en su muerte. Y porque ustedes saben, Virgilio nació, o sea, gracias, amada Maya. Lezama nació un poquitico antes que Virgilio, nació en el 10 Lezama, y Lezama se muere un poquitico antes de Virgilio. Y entonces Virgilio le escribe este reverendo monumento que dice: a Lezama Lima en su muerte, el hechizado. Por un plazo que no pude señalar, me llevas la ventaja de tu muerte. Lo mismo que en la vida fue tu suerte, llegar primero, yo en segundo lugar. Estaba escrito donde, en esa mar encrespada y terrible que es la vida, a ti primero te cerró la herida, mortal combate del ser y del estar. En tu inmortalidad, haber matado a ese que te hacía respirar para que el otro respire eternamente, lo hiciste con el arma paradiso, golpe maestro, jaque mate al hado. Ahora, respire en paz, Lezama. Viva tu hechizo. No es tan fácil reconocer que uno ha llegado a la vida en segundo lugar, y esto lo reconoce Virgilio Piñera en ese poema. Virgilio Piñera, el autor de una cantidad de textos que no te puedes ni imaginar, también de cuentos, de obras de teatro. Si quieres, me escribes, por favor, a mi correo orlandoluispardolazo@gmail.com, que es también el correo de las contribuciones, del apoyo a nuestro canal. Hace ya unos cuantos días que no tenemos ninguna contribuciones ni ningún apoyo a nuestro canal. Está bien así, pero recuerden que prácticamente nosotros dependemos de ustedes para poder continuar llevando a cabo nuestra labor. Eso se puede hacer escribiéndome a mi correo orlandoluispardolazo@gmail.com. Me pides la obra de Virgilio Piñera que estamos leyendo hoy y yo te la envío en PDF. Y también se puede hacer la contribución con ese mismo correo, orlandoluispardolazo@gmail.com, haciendo una pequeñita contribución en PayPal, una pequeñita contribución en Zelle, ese app, o una pequeñita contribución en Cash App, donde yo uso el símbolo de dólar Orlando Pardo. Esas, yo sé que no somos tanto, yo sé que este no es un podcast masivo, pero a veces somos 30, 40, 50. Si nos vamos rotando, si vamos contribuyendo de una manera en las posibilidades de cada cual, pues va entrando algo poco a poco a nuestro espacio que nos permite una mínima autofinanciación de sobrevivencia. Orlando Luis Pardo Lazo, Virgilio Piñera Llera, si muero en la carretera. Si muero en la carretera, no me pongan flores. Si en la carretera muero, no me pongan flores. En la carretera, no me pongan flores si muero. No me pongan si muero flores en la carretera. No me pongan en la carretera flores si muero. No flores en la carretera si muero, me pongan. No flores en la carretera, me pongan si muero. Si muero, no flores en la carretera, me pongan. Si flores, me muero en la carretera, no me pongan flores. Si muero, no en la carretera, me pongan. Si flores, muero, pongan en mí la no carretera. Flores, si pongan, muero, me en no la carretera. Muero, si pongan flores, la en me en carretera. La muero en si pongan, no me carretera. Si flores, muero, pongan en me la no carretera. Flores, si pongan, muero, me en no la carretera. Si muero en las flores, no me pongan en la carretera. Si flores, muero, no me pongan en la carretera.
si en la carretera flores no me pongan si muero, si en el muero no me pongan en la carretera flores si muero, si no muero, si muero porque no muero, si no muero porque muero, si muero en la carretera, si no muero pero en la carretera si muero, si muero porque no muero en la carretera, si no muero porque muero en la carretera, no me pongan F, no me pongan L, no me pongan O, no me pongan R, no me pongan E, no me pongan S, no me pongan FLO, no me pongan RES, si muero en la C, si muero en la carretera, no me pongan flores. Amor mío, nos vamos a casa, te voy a leer un último poema y después de este último poema voy a dejar un video mío de unos 20 minutos leyendo esa monumental Catedral del Vacío, que es el poema La Isla en Peso, Catedral del Vacío repleta de contenido. Este poema, gracias amor, gracias Teresa María, gracias Zoraida Iris, hasta que nos convoque tu isla, tu profunda isla. Este poema se llama Cuando vengas a buscarme. Es el último poema que Orlando Luis Pardolazo te va a llenar. Estaba pensando en ti. Este es el último poema en que te va a leer Orlando Luis Pardolazo esta noche. Y después dejamos un video. Te puedes quedar dormido con él. Un video de yo leyendo en agosto del año 2020, en pleno mediodía, leyendo esa monumental carretera que es la Isla en Peso. Cuando vengas a buscarme, Virgilio Piñera, cuando vengan a buscarme para ir al baile de los cojos, diré que no uso muletas, que mis piernas están intactas, y bailaré cha-cha-cha y son hasta caerme en pedazos, pero ellos insistirán en llevarme a ese baile extraño. Con dos hachazos estaré listo, con dos muletas iré remando, y cuando entre por esa puerta, me pondrán una coja entre los brazos. Ella me dirá, amor mío, y yo le diré, mi adorada, ¿cómo fue lo de tus piernas? Cuéntame, que estoy sangrando. Ella, con gran seriedad, me contará que fue a palos, pero haciendo de sus tripas corazón, como un brillante, lanzará una carcajada que retumbará en la sala. Después daremos las vueltas de estos casos obligados, saludaremos a diestra, a siniestra y a mulatazos. Y cuando nadie lo espere, como ahora, a las 2 de la mañana, vendrá
el verdugo de los cojos para que no queden rastros. Saluden a diestra, saluden a siniestra, saluden a muletazos, saluden a muletazos, coño, porque cuando nadie les pide, como ahora, a las 2 de la mañana, hora de Cuba, vendrá el verdugo de los cojos para que no queden rastros. Bueno, pues nos retiramos un poco a casa. Les voy a dejar, me quiero despedir primero, como siempre hacemos. Les voy a dejar con un video de unos 20 minutos más o menos, donde yo leo un largo poema que tiene muchas hojas. Es una épica. Esa es nuestra Ilíada. Esa es nuestra Odisea de la nada y nuestra Ilíada de la debacle. Y a la misma vez, un gran canto de amor a Cuba. Este poema, La isla en peso, le dio mucho miedo a los poetas y a los escritores cubanos. Algunos, como Cintio Vitier, en su libro Lo cubano en la poesía, trató de decir que La isla en peso es el poema menos cubano de la historia de nuestra literatura. Se asustó de los cuerpos, de los balanos, de las vergas, de las magníficas piñas y papayas que pululan por este poema. Se asustó también de los negros, de las mulatas, de los chinos, de los blancos, de los proletarios. Este es el gran poema escrito en los años 40 del pueblo cubano. Esta es nuestra gran lied, nuestra gran égloga, también nuestra gran cantata, nuestra gran cantata guajirona, urbana, capitalista, descoyuntada, desvertebrada y a la misma vez con un eje estético inconcebible, maravilloso. Recemos un poquito para que yo pueda leer, como ya lo leí en el verano del año 2020, este poema. Si quiere, por favor, vamos a apagar la velita en comunión y los dejo con La isla en peso de Virgilio Piñera. Oh, no se apagó. Ahora sí. Esta vez se me olvidó usar la campanita maravillosa de Taina, así que lo hago ahora. Como representación, la gran representación de la tragedia del absurdo cubano. Virgilio Piñera, en la voz de Orlando Luis Pardo Lasso, nos vamos a casa. Gracias por estar aquí en la Catedral Insomne de los Cubanos en Cuba. Mi nombre es Orlando Luis Pardo Lasso. Tú eres tú. No hemos hablado mucho, pero llevamos una hora y media de podcast y ya es lunes 28 de febrero. Recen por mí hoy
piensen por mí hoy, porque voy a asuntos legales, asuntos sobre esa luna, que es el nombre de mi bebé, Luna Isabel, y voy a por ella hoy, lunes 28 de febrero, a las 12 del día, hora de Cuba. Mediodía, hora cero, te he acompañado hoy en medio de toda esta situación convulsa y compleja, de mi situación profesional, de mi situación también a punto de graduarme en Washington University de PhD en literatura, de mi situación de mudarme tal vez a la Florida y comenzar una nueva vida, y de la situación legal para recuperar los derechos lunares sobre nuestra bebé Luna Isabel. Hora cero, mediodía de Cuba, por favor, piensa en Orlando Luis Pardo Lasso, piensa en esa luna que cada día te regalo y acompáñame, como esta noche a leer el poema La Isla en Peso, un poema de aproximadamente 20 minutos con el que nos vamos a casa. Cubanos y cubanas sin Cuba que me escuchan, gracias por atravesar este puente precario de palabras que vamos a defender a patadas entre la medianoche de un día, el 27 de febrero, que ya se murió, y la esperanza de una resurrección en otro día, el lunes 28 de febrero, donde tal vez podamos ser mejores cubanos, mejores seres humanos, más vivos, más vitales, y crear una colisión afectiva y emotiva entre tú y yo. Gracias por hacerme sentir un cubano más verdadero en época de falacia. Gracias por hacerme sentir un cubano bueno, que ya no tiene la ausencia del bien, sino que ya el mal no lo puede contaminar. Y si me has hecho un cubano más verdadero, más bueno, si me estás emancipando como un cubano cada vez más libre, que siente el placer, la alegría, el juego, el deseo que siempre es sensual, el deseo de estar rodeado de ti, de tocarte, toca mi mano para que podamos reconocernos, pues necesariamente me tienes que haber hecho tú también, y te lo agradezco infinitamente, un cubano más bello. En esa belleza, en esa cosa elemental, en esa ternura, no cabe tiranía ni totalitarismo que valga. Venga el poema de Virgilio Piñera en La Isla en Peso, en las noches en que Cuba no existió. Yo lo leí en agosto del año 2020 y ya estamos ahora en casi marzo del año 2022. En abril se va a cumplir exactamente un año desde que estamos transmitiendo las noches en que Cuba no existió. Bendiciones a todas las personas que están con nosotros, cubanos y cubanas y no cubanos amorosos que me escuchan. Estad alertas. Os amo. Amigos, buenas tardes. Hacía rato no hacía un video de lectura de poesía y sé que muchos de mis cubanos en Cuba extrañan a Orlando Luis Pardo Lasso leyendo poesía. En este caso no es poesía, en este caso es un tronco de poema escrito por Virgilio Piñera. ¿Quién sabe cuándo? Ciertamente no en la revolución. La revolución no generó mucha poesía. Este es un poema de los años 40. Se publicó en el año 42 y se llama La Isla en Peso. Un largo poema, una antiépica, un recorrido de 24 horas por el acontecer nacional de los cuerpos, los espacios, las palabras, la falta de respiración sofocante que siempre fue nuestra islita del Caribe, que algunos trataron de ver como el paraíso y que siempre fue al final una claustrofóbica cárcel llena de cubanos. Permítanme compartir con ustedes hoy, 4 de agosto, en el cumpleaños 108 de Virgilio Piñera, poeta censurado en Cuba, apartado, pateado, burlado, hasta que se murió. Y ahora que se murió, bueno, pues nada, consagrado en la isla. Y lo mismo en el exilio, ¿eh? Un gran desconocido, nuestro Virgilio Piñera, que ha escrito una de las canciones de amor más hermosas a la isla de Cuba, que por supuesto es una canción de amor-odio. La isla en peso, no por famoso, no por conocido, menos desconocido. Este poema es grandemente desconocido por todos nosotros. Así que permítanme leérselo para ustedes de San Luis, Missouri, con este cielo azul, tan azul como tu cielo,
Virgilio Piñera, La isla en peso, 1942. La maldita circunstancia del agua por todas partes me obliga a sentarme en la mesa del café. Si no pensara que el agua me rodea como un cáncer, hubiera podido dormir a pierna suelta. Mientras los muchachos se despojaban de sus ropas para nadar, 12 personas morían en un cuarto por compresión. Cuando a la madrugada la pordiosera resbala en el agua, en el preciso momento en que se lava uno de sus pezones, me acostumbro al hedor del puerto. Me acostumbro a la misma mujer que invariablemente masturba noche a noche al soldado de guardia en medio del sueño de los peces. Una taza de café no puede alejar mi idea fija. En otro tiempo yo vivía adánicamente. ¿Qué trajo la metamorfosis? La eterna miseria que es el acto de recordar. Si tú pudiera formar de nuevo aquellas combinaciones, devolviéndome el país sin el agua, me la bebería toda para escupir al cielo. Pero he visto la música detenida en las caderas. He visto a las negras bailando con vasos de ron en sus cabezas. Hay que saltar del lecho con la firme convicción de que tus dientes han crecido, de que tu corazón te saldrá por la boca. Aún flota en los arrecifes el uniforme del marinero ahogado. Hay que saltar del lecho y buscar la vena mayor del mar para desangrarlo. Me he puesto a pescar esponjas frenéticamente. Esos seres milagrosos que pueden desalojar hasta la última gota de agua y vivir secamente. Esta noche he llorado al conocer a una anciana que ha vivido 108 años rodeada de agua por todas partes. Hay que morder, hay que gritar, hay que arañar. He dado las últimas instrucciones. El perfume de la piña puede detener a un pájaro. Los 11 mulatos se disputaban el fruto. Los 11 mulatos fálicos murieron en la orilla de la playa. He dado las últimas instrucciones. Todos nos hemos desnudado. Llegué cuando daban un vaso de aguardiente a la Virgen Bárbara. Cuando regaban ron por el suelo y los pies parecían lanzas. Justamente cuando un cuerpo en el lecho podría parecer impúdico, justamente en el momento en que nadie cree en Dios. Los primeros acordes y la antigüedad de este mundo. Hieráticamente una negra y una blanca y el líquido al saltar. Para ponerme triste, me vuelo debajo de los brazos. En este país donde no hay animales salvajes. Pienso en los caballos de los conquistadores cubriendo a las yeguas. Pienso en el desconocido son del areíto desaparecido para toda la eternidad. Ciertamente debo esforzarme a fin de poner en claro el primer contrato carnal en este país y el primer muerto. Todo se pone en serio cuando el timbal abre la danza. Solamente el europeo leía las meditaciones cartesianas, el baile y la isla rodeada de agua por todas partes, plumas de flamencos, espinas de pargo, ramos de albahaca, semillas de aguacate. La nueva solemnidad de esta isla, país mío, tan joven, no sabes definir. ¿Quién puede reír sobre esta roca fúnebre de los sacrificios de gallo? Los dulces ñáñigos bajan sus puñales acompasadamente. Como una guanábana, un corazón puede ser traspasado sin cometer crimen. Sin embargo, el bello aire se aleja de los palmares. Una mano en el tres puede traer todo el siniestro color de los caimitos, más lustrosos que un espejo en el relente. Sin embargo, el bello aire se aleja de los palmares. Si hundieras los dedos en su pulpa, creerías en la música. Mi madre fue picada por un alacrán cuando estaba embarazada. ¿Quién puede reír sobre esta roca de los sacrificios de gallos? ¿Quién se tiene a sí mismo cuando las claves chocan? ¿Quién desdeña ahogarse en la indefinible llamarada del flamboyán? La sangre adolescente bebemos en las pulidas jícaras. Ahora no pasa un tigre, sino su descripción.
las blancas dentaduras perforando la noche y también los famélicos dientes de los chinos esperando el desayuno después de la doctrina cristiana. Todavía puede esta gente salvarse de cielo, pues al compás de los himnos las doncellas agitan diestramente los falos de los hombres, la impetuosa ola invade el extenso salón de las genuflexiones. Nadie piensa en implorar, en dar gracias, en agradecer, en testimoniar. La santidad se desinfla en una carcajada. Sean los caóticos símbolos del amor los primeros objetos que palpe. Afortunadamente, desconocemos la voluptuosidad y la caricia francesa. Desconocemos el perfecto gozador y la mujer pulpo. Desconocemos los espejos estratégicos. No sabemos llevar la sífilis con la reposada elegancia de un cisne. Desconocemos que muy pronto vamos a practicar estas mortales elegancias. Los cuerpos en la misteriosa llovizna tropical, en la llovizna diurna, en la llovizna nocturna, siempre en la llovizna. Los cuerpos abriendo sus millones de ojos, los cuerpos dominados por la luz, se repliegan ante el asesinato de la piel. Los cuerpos devorando oleadas de luz, revientan como girasoles de fuego encima de las aguas estáticas. Los cuerpos en las aguas, como carbones apagados, derivan hacia el mar. Es la confusión, es el terror, es la abundancia, es la virginidad que comienza a perderse. Los mangos podridos en el lecho del río ofuscan mi razón y escalo el árbol más alto para caer como un fruto. Nada podría detener este cuerpo destinado a los cascos de los caballos, turbadoramente cogido entre la poesía y el sol. Escolto bravamente el corazón traspasado, clavo el estilete más agudo en la nuca de los durmientes, el trópico salta y su chorro invade mi cabeza, pegada duramente contra la costra de la noche. La piedad original de las auríferas arenas ahoga sonoramente las yeguas españolas, la tromba desordena las crines más oblicuas. No puedo mirar con estos ojos dilatados. Nadie sabe mirar, contemplar, desnudar un cuerpo. Es la espantosa confusión de una mano en lo verde, los estranguladores viajando en la franja del iris. No sabría poblar de miradas el solitario curso del amor. Me detengo en ciertas palabras tradicionales. El aguacero, la siesta, el cañaveral, el tabaco. Con simple ademán, apenas si onomatopeicamente, titánicamente, paso por encima de su música y digo el agua, el mediodía, el azúcar, el humo. Yo combino. El aguacero pega en el lomo de los caballos. La siesta atada a la cola de un caballo. El cañaveral devorando a los caballos. Los caballos perdiéndose sigilosamente en la tenebrosa emanación del tabaco. El último gesto de los siboneyes mientras el humo pasa por la horquilla como la carreta de la muerte. El último ademán de los siboneyes y cavo esta tierra para encontrar los ídolos y hacerme una historia. Los pueblos y sus historias en boca de todo el pueblo. De pronto, el galeón cargado de oro se mete en la boca de uno de los narradores y Cadmo, desdentado, se pone a tocar el bongó, la vieja tristeza de Cadmo y su perdido prestigio. En una isla tropical, los últimos glóbulos rojos de un dragón tiñen con imperial dignidad el manto de una decadencia. Las historias eternas frente a la historia de una vez del sol. Las eternas historias de estas tierras paridoras de bufones y cotorras. Las eternas historias de los negros que fueron y de los blancos que no fueron, o al revés, o como os parezca mejor. Las eternas historias blancas, negras, amarillas, rojas, azules. Toda la gama cromática reventando encima de mi cabeza en llamas. La eterna historia de la cínica sonrisa del europeo llegado para apretar las tetas de mi madre. El horroroso paseo circular. El tenebroso juego de los pies sobre la arena circular. El envenenado movimiento del talón que rehuye el abanico del erizo. Los siniestros manglares, como un cinturón canceroso, dan la vuelta a la isla. Los manglares y la fétida arena aprietan los riñones de los moradores de la isla. Solo se eleva
un flamenco, absolutamente. Nadie puede salir, nadie puede salir. La vida del embudo y encima la nata de la rabia, nadie puede salir. El tiburón más diminuto rehusaría transportar un cuerpo intacto. Nadie puede salir. Una uva caleta cae en la frente de la criolla que se abanica lánguidamente en una mecedora y nadie puede salir. Termina espantosamente en el choque de las claves. Cada hombre comiendo fragmentos de isla. Cada hombre devorando los frutos, las piedras y el excremento nutridor. Cada hombre mordiendo el sitio dejado por su sombra. Cada hombre lanzando dentelladas en el vacío donde el sol se acostumbra. Cada hombre abriendo su boca como una cisterna, embalsa el agua del mar, pero como el caballo del barón de Munchausen, la arroja patéticamente por su cuarto trasero. Cada hombre en el rencoroso trabajo de recortar los bordes de la isla más bella del mundo, cada hombre tratando de echar a andar a la bestia cruzada de cocuyos. Pero la bestia es perezosa como un bello macho y terca como una hembra primitiva. Verdad es que la bestia atraviesa diariamente los cuatro momentos caóticos, los cuatro momentos en que se la puede contemplar con la cabeza metida entre sus patas, escrutando el horizonte con ojo atroz, los cuatro momentos en que se abre el cáncer: madrugada, mediodía, crepúsculo y noche. Las primeras gotas de una lluvia áspera golpean su espalda hasta que la piel toma la resonancia de dos maracas pulsadas diestramente. En este momento, como una sábana o como un pabellón de tregua, podría desplegarse un agradable misterio, pero la avalancha de verdes lujuriosos ahoga los mojados sones y la monotonía invade el envolvente túnel de las hojas. El rastro luminoso de un sueño malparido, un carnaval que empieza con el canto del gallo. La neblina cubriendo con su helado disfraz el escándalo de la sábana. Cada palma derramándose insolentemente en un verde juego de aguas. Perforan con un triángulo incandescente el pecho de los primeros aguadores y la columna de agua lanza sus vapores a la cara del sol cocida por un gallo. Es la hora terrible. Los devoradores de neblina se evaporan hacia la parte más baja de la ciénaga y un caimán los pasa dulcemente a ojo. Es la hora terrible. La última salida de la luz de Yara empuja a los caballos contra el fango y es la hora terrible. Como un bólido, la espantosa gallina cae y todo el mundo toma su café. ¿Pero qué puede el sol en un pueblo tan triste? Las faenas del día se enroscan al cuello de los hombres mientras la leche cae desesperadamente. ¿Qué puede el sol en un pueblo tan triste? Con un lujo mortal, los macheteros abren grandes claros en el monte. La tristísima iguana salta barrocamente en un caño de sangre. Los macheteros, introduciendo cargas de claridad, se van ensombreciendo hasta adquirir el tinte de un subterráneo egipcio. ¿Quién puede esperar clemencia a esta hora? Confusamente, un pueblo escapa de su propia piel, adormeciéndose con la claridad. La fulminante droga que puede iniciar un sueño mortal en los bellos ojos de hombres y mujeres, en los inmensos y tenebrosos ojos de esta gente por los cuales la piel entra, no sé qué extraños ritos. La piel a esta hora se extiende como un arrecife y muerde su propia limitación. La piel se pone a gritar como una loca, como una puerca cebada. La piel trata de tapar su claridad con pencas de palma, con yaguas traídas distraídamente por el viento. La piel se tapa furiosamente con cotorras y pitayas. Absurdamente se tapa con sombrías hojas de tabaco y con restos de leyendas tenebrosas. Y cuando la piel no es sino una bola oscura, la espantosa gallina pone un huevo blanquísimo. Hay que tapar, hay que tapar. Pero la claridad avanza, invade perversamente, oblicuamente, perpendicularmente. La claridad es una enorme ventosa que chupa la sombra y las manos van lentamente hacia los ojos. Los secretos más inconfesables son dichos. La claridad mueve las lenguas, la claridad mueve los brazos, la claridad se precipita sobre un frutero de guayabas, la claridad se precipita sobre los negros y los blancos, la claridad se golpea a sí misma, va de uno a otro lado convulsivamente, empieza a estallar, a reventar, a rajarse. La claridad empieza el alumbramiento más horroroso, la claridad empieza a parir. Claridad son las 12 del día.
Todo un pueblo puede morir de luz, como morir de peste. Al mediodía el monte se puebla de hamacas invisibles y echados los hombres semejan hojas a la deriva sobre aguas metálicas. En esta hora nadie sabría pronunciar el nombre más querido, ni levantar una mano para acariciar un seno. En esta hora del cáncer, un extranjero llegado de playas remotas preguntaría inútilmente qué proyecto tenemos o cuántos hombres mueren de enfermedades tropicales en esta isla. Nadie lo escucharía. Las palmas de las manos vueltas hacia arriba, los oídos obturados por el tapón de la somnolencia, los poros tapiados con la cera de un fastidio elegante y la mortal delusión de las pasadas glorias. ¿Dónde encontrar en este cielo sin nubes el trueno cuyo estampido raje de arriba abajo el tímpano de los durmientes? ¿Qué concha paleolítica reventaría con su bronco cuerno el tímpano de los durmientes? Los hombres conchas, los hombres macao, los hombres túneles, pueblo mío tan joven, no sabes ordenar. Pueblo mío divinamente retórico, no sabes relatar como la luz o la infancia aún. No tiene ese rostro. De pronto el mediodía se pone en marcha. Se pone en marcha dentro de sí mismo. El mediodía estático se mueve, se balancea. El mediodía empieza a elevarse flatulentamente. Sus costuras amenazan reventar. El mediodía sin cultura, sin gravedad, sin tragedia. El mediodía orinando hacia arriba. Orinando en sentido inverso a la gran orinada de Gargantúa en las torres de Notre Dame. Y todas estas historias leídas por un isleño que no sabe lo que es un cosmos resuelto. Pero el mediodía se resuelve en crepúsculo y el mundo se perfile. A la luz del crepúsculo, una hoja de yagruma ordena su terciopelo. Su color plateado del embés es el primer espejo. La bestia lo mira con su ojo atroz. En este trance la pupila se dilata, se extiende como mundo, se perfila hasta aprender la hoja. Entonces la bestia recorre con su ojo las formas sembradas en su lomo y los hombres tirados contra su pecho. Es la hora única para mirar la realidad en esta tierra. No una mujer y un hombre frente a frente, sino el contorno de una mujer y un hombre frente a frente entran ingrávidos en el amor de tal modo que Newton huye avergonzado. Una guinea chilla para indicar el Angelus. Abrus precatorius, anona mística, anona palustri. Una letanía vegetal sin trasmundo se eleva frente a los arcos floridos del amor. Eugenia aromática, Eugenia fragans, Eugenia aplicatula, el paraíso y el infierno estallan y solo queda la tierra. Ficus religiosa, ficus nitida, ficus suffocans. La tierra produciendo por los siglos de los siglos, panicum colum, panicum sanguinale, panicum maximum, el recuerdo de una poesía natural, no codificada, me viene a los labios. Árbol de poeta, árbol del amor, árbol del sexo, una poesía exclusivamente de la boca como la saliva. Flor de calentura, flor de cera, flor de la Y. Una poesía microscópica, lágrimas de Job, de Júpiter, lágrimas de amor. Pero la noche se cierra sobre la poesía y las formas se fuman. En esta isla lo primero que la noche hace es despertar el olfato. Todas las aletas de todas las narices azotan el aire buscando una flor invisible. La noche se pone a moler millares de pétalos. La noche se cruza de paralelos y meridianos de olor. Los cuerpos se encuentran en el olor. Se reconocen en este olor único que nuestra noche sabe provocar. El olor lleva a la batuta de las cosas que pasan por la noche. El olor entra en el baile, se aprieta contra el güiro. El olor sale por la boca de los instrumentos musicales. Se posa en el pie de los bailadores. El corro de los presentes devora cantidades de olor. Abre la puerta y las parejas se suman a la noche. La noche es un mango, es una piña, es un jazmín. La noche es un árbol frente a otro árbol sin mover sus ramas. La noche es un insulto perfumado en la mejilla de la bestia. Una noche esterilizada, una noche sin almas en pena, sin memoria, sin historia. Una noche antillana, una noche interrumpida por el europeo, el inevitable personaje de paso que deja su cagada ilustre a lo sumo 500 años. Un suspiro en el rodar de la noche antillana, una excrescencia vencida por el olor de la noche antillana. No importa que sea una procesión, una conga, una comparsa, un desfile, la noche invade con su olor y todos quieren copular. El olor sabe arrancar las máscaras de la civilización. Sabe que el hombre y la mujer se encontrarán sin falta en el platanal.
musa paradisíaca, ampara a los amantes. No hay que ganar el cielo para gozarlo. Dos cuerpos en el platanal valen tanto como la primera pareja, la odiosa pareja que sirvió para marcar la separación. Musa paradisíaca, ampara a los amantes. No queremos potencias celestiales, sino presencias terrenales. Que la tierra nos ampare, que nos ampare el deseo. Felizmente nos llevamos el cielo en la masa de la sangre. Solo sentimos su realidad física por la comunicación de la lluvia al golpear nuestras cabezas. Bajo la lluvia, bajo el olor, bajo todo lo que es una realidad. Un pueblo se hace y se deshace dejando los testimonios. Un velorio, un guateque, una mano, un crimen, revueltos, confundidos, fundidos en la resaca perpetua. Haciendo leves saludos, enseñando los dientes, golpeando sus riñones. Un pueblo desciende, resuelto en enormes postas de abono, sintiendo cómo el agua lo rodea por todas partes, más abajo, y el mar picando en sus espaldas. Un pueblo permanece junto a su bestia en la hora de partir, aullando en el mar, devorando frutas, sacrificando animales, siempre más abajo, hasta saber el peso de su isla. El peso de una isla en el amor de un pueblo. ¡Cuba!